6-гӀа август тӀехь со цӀахь вара. ТӀаккха основном и тӀемалой кечам беш буй, и цхьа операцина, цунна боккха дӀабоьдуш кечам буй хууш дара, хӀунда аьлча цхьацца соьга хаамаш беллера иштта, Ӏалхан-Кала иштта сехьа вала аьлла. Цу хенахь со иштта хьалха Мартан-МахӀ иштта мелла а цхьа лечкъина Ӏаш эр ду-кх вай, волу меттиг дукха нахана ца хоуьйтуш, иштта вай накъост болчарна цигахь Ӏаш, иштта 6-гӀачохь соьга дехьа вала аьлла, со цхьа де тӀаьхьа виснера, Ӏалхан-Кала дехьа вала. ТӀаккха уже 6-гӀачохь гӀала чу бахана и тӀемалой уже массарна, дуьненна хууш, тӀаккха суна и операци оцунна кечам беш хилар, суна и тӀаккха гучуделира. ТӀаккха тхо Гихтахь и 9 по 11 иштта гӀазкхаш, и Дала декъал войла, Махаев Докка, тӀаккха Асланбеков Ахьмад, вай президентский гвардин командир хилла, и накъостий декъал хуьлуш оцу чохь, кхин а вай накъостий дӀа а кхелхаш, и кхаа дийнахь иштта тӀом лаьттара цигахь. Оцу тӀам тӀера ара мел ваьлла волу тӀемало иштта Ӏалхан-Кала дехьа ваьлла вара. ТӀаккха 6-го и вай тӀемалой чу баханий хиъначул тӀаьхьа со уже Ӏалхан-Юрт сехьа велира, Ӏалхан-Юрт сехьа ваьлча, чу йоьдуш машен яцара гӀала, 7-гӀачохь Ӏуьйранна уже бераш со уже дӀавига машен яийтара. Уьш Ӏалхан-Калара бераш дара, цаьрца цхьаьна со уже 7-гӀачохь августехь гӀала чу вахара, в основном вуьйцуш лаьтташехь, иштта вай Закаев Ахьмадан штабехь яра Чинаречехь. Цига тӀе вахара соьца, сайн телевидение, иштта цхьацца аппаратура хӀума а яра, иштта для съёмок. Соьгахь хьалхара тӀом болуш, и до 6 августа оцу муьрехь иштта цхьа вай нохчий цхьа подпольный эр ду-кх вай, Ичкери телевидение яра, и ас куьйгалла деш яра иза, оха, соьца накъостий а бара, дийнахь иштта съёмкаш йора оха, буьйсанна иштта цхьа кхин уьш кечъяр, хан а ца хуьлий, уьш шаьш я ма яр дӀа а гойтуш, иштта оцу телевидение болх бара-кх, и журналисташ дара тхо, болх беш вай, и тӀаккха цуьнца цхьаьна юха и дӀагайтар болх бора-кх оха. Оцу тӀехь вай цхьацца накъост ван а дира, Дала мукъалахь, цхьана заманахь церан массеран цӀераш йохуш, вай и шадерг охьадиллина а ду, иза вай къоман кхане а ю иза, уьш къонахалла, доьналла долуш, къоман шайн кхане, къоме гуш, иштта нах къонахий хилар, иза тоьшаллаш вай шорта ду, Дала мукъалахь. Иштта 7-гӀачохь со уже гӀалахь вара, цу хенахь дӀабоьдуш, Чинаречехь оцу блокпостан гондахьа тӀемаш бара. ТӀаккха Дала декъал войла, Ӏалхан-Юьртара иштта Рамзанас элира, иштта хьенех шаьш штурм бен гӀерташ ду, иштта съёмкаш еш шайца цхьаьна вогӀур варехь элира, иза ду хьуна 7-гӀачу буьйсанна. Ас элира, дера вогӀур ву аьлла. ТӀаккха со уже сайн аппаратура хӀума кечйина, уже цара аьлча дӀаваха кийча Ӏачу хенахь элира цара, делахь, хьенех, иштта вайна хӀинца буьйса ю, буьйсанна хьоьга снимать ялур яц, тховса ца лаьара шайна хьо вига, иштта кхана дийнахь вуьгур вара шаьш, иштта цхьаьний гӀур дара вай аьлла. ТӀаккха цара оцу буьйсанна бахча, гӀазкхаша хӀун динера хьуна аьлча, оцу Чинаречера блокпостана хьалхара шайн оцу блокпост ара а бевлла, кхин цхьа цӀено хьалаьцнера. Цара хьалацар хӀун бахьана дара хьуна аьлча, хьалха Мартан иштта Ӏалхан-Юьртара Орджоникидзе ахо цхьа йоккха гӀон царна гӀазкхийн эскар чудеанера. ТӀаккха и чудеаний суна а хаьара, и суна муха хаьара, со Ӏалхан-Юьртахь волуша, оцу Ӏалхан-Юьртахь вай махках тӀамах арабевлла болу нах, цаьрца аса къамелаш дира, оцу къамелехь цара суна хьагойтуш дерш иштта пӀелгара чӀогарш яьхний, тӀаккха деши хӀуманаш дӀаяьхний, цаьргара ахча хьадаьккхиний, тӀаккха уьш вай чу ца бита, массо а ахо гӀала блокированный яра, цара оцу чуьра арабовлуш болу бежанаш хьа а гулбина, уьш оцу хӀинца, масала, Мартан тӀера гӀала чу воьдуш болу оцу некъа тӀехь и адам оцу хьун юккъехь дехьа-сехьа а хӀоттийна, прорваться динера йоккха группано. Иза иштта Северная Осетия чу еана группа яра иза. Цара уьш шаьш чоьхьа бойча, и нах дӀахецнера, ну, цаьргахь болу эцу шайн гӀийла миска нехан и чӀог делахь, деши делахь, ахча делахь, и хьадаьккхинера. Аса цаьргара, бакъдерг аьлча, цхьа свидетельский показанеш яьхнера, видеоматериалаш яьхнера, цара дуьйцург дӀа а яздинера аса. Цундела уьш чоьхьа бойча, хӀинца хӀорш наступление еш шаьш аьлла, оцу блокпост хьалхара цӀено хьалаьцнера. Вай бераша иза дитар долуш бацара, чоьхьа ма-бевллина, оцу юккъера цхьа ши кӀант хьа а лоцуш, оцу чохь бай а бойуш, вайшара выбить бинера, хьавалийна цхьа шиъ пленный вара. ТӀаккха царах лаьцна юха уьш хьалаьцна цара, шаьш муха даьхкара, оказывается, и чу еана гӀазкхаш юккъера хиллера и шиъ, цхьаъ эпсар вара, важа салти вара. Уьш кхано тӀехь хийцина, иштта дӀа вай нохчийн бераш санна хийцина дӀа а беллера уьш. ТӀаккха цхьацца видеороликаш тӀехь хӀинца вай ютубе чохь суна сайна гина, и ас яьккхина ролик тӀехь оцу гӀазкхичо вайшарна и пушка дукхахьолахь лело ца хууш, оцу гӀазкхичо ша Ӏамийра и пушка вайшарна тоха. Иштта 7-гӀа де и чекхделира, 7-гӀа августа, уже 8-гӀа чохь бераш иштта уже гӀазкхаш болу-болчу тӀеетта йолийра. ТӀаккха массара а уьш цхьанхьа боьлхучу хенахь, хьенех, хьо вохур варий олий, иштта 8-гӀа чохь, 9-гӀа чохь, масала, оцу Черноречьечаьрца цхьаьна, со оцу пруд хьул дехьа албиш дӀа а дахана, тӀехьаш хьа а даьхкина, иштта шайн цхьа паргӀат а бовла, цхьа гӀазкхий Ӏачу хенахь, хьо вай берашна дукха дагадогӀура царна. ТӀаккха со царел хенал воккха а вара, уьш цхьа тӀах аьлла а бара, уьш цхьа Дала доьналла делла бераш дара уьш, уьш цаьрга цхьа хьаьжжинчохь дуй, цара аьлларг царна лууш дӀа а воьдура со, цкъа а хӀан-хӀа ца олуш. ТӀаккха и тхай, сайн камера хӀума дӀа а нисдина, цара иштта шайн дӀатухуш йолу хӀума иштта дӀа а тоьхна, бойша вукхара юха гӀазкхаша юхатухуш йолу хӀума дӀалачкъа меттиг езара, дӀалачкъа цхьа жима бен ор дацара. Пхи хьалха стаг, чу стаг, оцу муха ваьлла ца хаьара суна, нуьцкъах со оцу чу ваьккхина цара. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта аьлча, иштта дагахь доццуш долу хӀуманаш дуй, цхьа хӀинца гӀазкхаша, нохчийн тӀемалой хьалха хилча, оцу цӀено тӀехьа паргӀат бара, и паргӀато ца юьтура-кх вайчара царна. ТӀаккха суна хӀинца кхузахь билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? И дина тхо хьадогӀуша, тӀаккха буйнахь герз ду, хӀинца оцу хьуьнан юккъера хьадогӀуш ду. Йина лукъмаш, вай нохчийн лукъмаш а йина, цхьа ши-кхо зуда ара а яьлла, оцу тӀемалоша, Ӏуьйранна яаза, малаза, оцу полевых условиях эр ду-кх вай, арабар бу оцу тӀемалошна, оцу наха шайна яа и лукъмаш хӀинца чӀогӀа дика дагахь лаьцна суна, тӀаккха айхьа деш дерг и къоман оьшуш дуй, и къоман лаам буй, и маршо къоман езаш юй. Делахь а, и массеран а тахана аьтто бац и къоман маршо еза аьлла, хӀинца тахана муьлххачу хенахь и луьра хилла, но къомо шен аьтто баьллачу хенахь, шен къоман маршонна араваьллачун шен аьтто баьллачу хенахь, гуттар а гӀо дина. Оцу гӀо динчарах вай къам дара. ТӀаккха шай оцу август баттахь шен чохь дисина долу рицкъ делахь, кхин делахь, делахь, хӀара рицкъ оха шуна хьанал дина шуна аьлла дӀабахана, суна ас дукха видеоматериалаш яра йолуш ю, иштта оцу тӀамана шаьш дакъа ца лацахь а, сагӀина хӀума елла шаьш и некъ къобалбеш хилар, иштта и гучудоккхура. Именно оцу жихад операци хьалха, эр ду-кх вай, иштта Жохар апрель 21-чохь, иштта и дӀакхалхале, конференцехь тӀаьххьара Жохар гинера, Зеламха иштта май баттахь, июль баттахь Зеламхица гӀовшах деттар нисделлера. Но именно оцу жихад операци йолуша суна гина вай тӀемалоха, ас къамел дина, ас цхьацца видеоматериалаш яьхна, тӀаккха уьш, хьо Черноречьера, хьо хьалаволавелча, Алди ахо, иштта Эсибаев Хьусенан группа яра, лакха тӀела хьалаваьлча, Дамби тӀехула хьалаваьлча, Мунаев Ӏийсан группа яра, цигахь иштта хуьлуш хилара со. ТӀаккха лакха окружной дехьа ваьлча, цигахь иштта Воккха Асланбек, Жима Асланбек, тӀаккха Мавсаев Абу, Абу волча цигахь сих-сих цига кхача хьожура со. ТӀаккха иштта Ахьмад со, Закай Ахьмад со, тхойшиъ Шамил волчу штабе вахана, Шамилца иштта цхьацца къамелаш дара. Цара доьналла гайтар, тулпар гайтар, хӀокху къомана цу хенахь а, хӀинца муьлххачу хенахь а шен маршонна араваьлла волу саг, иза уже доьналлехь ву иза. Цунна кхин, масала, гӀазкхаша Цхьа Герой России луш хилча, оцу тӀам тӀехь мел хилла волу нохчашна елла бахьана долуш оццул чӀогӀа кӀезиг доьналла гайтина долу хӀуманца чӀогӀа лакхара совгӀаташ деш бу гӀазкхий. Вай къонахаша, масала, шен юьртара юьрта ваха йиш йоцу, цӀера нах хьийзош, доьналла массаьргахь, цаьргахь вай араволчаьргахь доьналлаш дара. ТӀаккха доьналла хиларал сов вай тӀемалой чубаханаш кӀезиг белахь, и гӀала 6 августехь бухара кегийрхой гӀаьттина бара. Хьуна оьшучу хӀуманна и местность мичахь хӀун ду хьагайта, хьо дӀавига, схьавало, хьуна оьшучунна массо а хӀума и шен бухахь Ӏашчунна дикох дойзара иза. Масала, и бераш массо а метте кхача гӀерташ дуй со, и съёмкаш ян гӀерташ, делахь кхарах цхьаъ декъала хилча церан цӀерачарна, иштта цунах цхьа видеоматериал йиш чӀогӀа хазахетар дарх бохуша, со массеран а сурт даккха гӀерташ, массарна камера тӀе хьажийна, оцу тӀехь уьш, оцу камера тӀе баха гӀерташ, къахьоьгуша, царна юккъехь суна кегий бераш нислора, кегий бераш, уьш вай тӀемалошна юккъехь бацара, кхечанхьа бацара, уьш шаьш цӀера ара а бовлий, хьа а бохий, вай тӀемалойн командиршна а бохий, шайна цхьа меттиг лахьара, участок лахьара олий, герз делахь, дацахь, ахь хьаелла просто цхьа дечиг бен яцахь, оцунах тоам а беш, вайна орцах бовлура уьш. Цундела и гӀала вай чу дахча, чу бахана тӀемалой кӀезиг белахь а, уьш оцу чохь вай сов бевллера, муьлххачу хенахь сов бовлуш бара уьш вай цхьаъ дечу хенахь. Иштта доьналла церан массеран а цхьаьна дара. Массеран а оцу операцехь хиллачеран, оцу тӀамна араваьллачеран, церан мах а хадийна вер воцуш, боккха дуьненан мах а иза цхьана хӀуманна дика билгалдоккхуша, и вай историкаша иза, и хьал, и оцу тӀеман операци, и бух цунна ма-барра дӀахӀоттабан безаш бу кханенна, тӀаьхь-тӀаьхьенна бӀешерашкахь и операци чӀогӀа йина хилар. Иза оццул превосходящий ницкъ эр ду, оцу гӀалахь уже цкъа а кхин кхо меттах дохур дац аьлла чӀагӀбеллачу хенахь царна цкъа март баттахь гайтара иза. И вайга далур дуй. ШолгӀа вай уже чу дахча, гӀала хьалаьцча, вай кӀентӀаш, церан шеконаш схьаехара. Цаьргахь хилла хьал, церан юккъехь хиллачара, вайна массарна ма-дийццара, суна иштта цаьргара хезна ду, Дала кӀенташна гӀора деллера, Дала царна ницкъ беллера. Просто кхин хӀун эр дара ас аьлча, хӀинца тахана со хӀокху сехьа тӀемалой болчу велахьа, иштта дехьара Заводской, хьол Минутки, вокзал, вай центральный рынок олучу базар йолчу меттигахь вай тӀемалош бара иштта хьенех, вахахьара хьо цига съёмкаш ян олий. Со цига вахча, хӀокхуза тӀемалоша деш дерг хьо цецволуш, цхьа инзаре, цхьа хӀуманаш придумать дора цара. Хьо уже дехьаваьллачу хенахьа, церан совсем кхин хӀуманаш хуьлура, оццул чӀогӀа и цхьа искусство, тӀаман искусство, и церан тӀаман говзалла юй, и цара хӀинца масала некъал дехьа гӀазкхи белахьа, открыто цига топ тоха, иштта гучувала йиш йоцуш. И подствольникаш иштта иракхъетташ, иракхйоьдий, дехьа улица охьаюжур йолуш, иштта детташ. ТӀаккха масала цига вай цхьа пожарный машинаш хьаяьлла, оцу бензин, солярка тухий, ва, кхин царна дага а ца догӀуш, Ӏад дуй, да а дой, оцу Ӏадца озайой лимонкаш дӀакхуьйсуш. Дукха хӀуманаш цара, хьо цецволуш, инзаре хӀуманаш хуьлура. ТӀаккха хьо цаьрга массаьрга хьо хьежа ваьлча, церан карахь долу герзаш сварка а еш дуй. Оцу сварки царна стойканаш, кхин йолу хӀума, и переоборудовать, БМП, БТР тӀера хьаяьккхина йоккха топ белахь, иза переделать йой дуй, цунна цхьа когаш дой. Оццул чӀогӀа и шайна лело, мобильно эр ду-кх вай, цхьа сиха дехьа-сехьа вала, переделать дора бераш. Арадевллаш вай, масала, тахана дукхаберш, суна хьан мел гинарш, я цхьа военное образование йолуш нах бацара уьш, я высшее образование йолуш нах бацара уьш, Дала корматалла елла шайн къоман маршонна арадаьлла къам дара, оцу къоман кӀентий бара. ТӀаккха суна билгалдаккха лууш дерг кхин хӀун ду, оцу къоман тӀом беш болу, оцу август баттахь арабевлла, оцу вай гӀала хьайоккхуш чу бахана болу кӀентий, царна дола дина, царна рицкъ латтина, царна юучун-молчуьнца уьш, и кӀентий оцу гӀала чу баххалц дола дина хӀусамаш яра вай. Оцу хӀусамаш чохь цхьа доьзалш бара, оцу доьзалш шайгахь и тӀемало лела а вой, араваьккхина вара. Цундела и ша тӀемало хилла ца Ӏаш, оцу тӀемалонна гӀо дина болу, и шен чохь вижош, гӀаттош, дукхаберш гергара нах бац уьш, дукхаберш я юрт нах бац уьш, вай махкахой, вай махкара наха дола дина вара и ша волу тӀемало гӀала чу веанарг. Цундела оцу тӀехь дакъа оцу цӀахь Ӏаш болу наха а лаьцна аьлла хета суна, хӀунда аьлча цара и саг, и тӀемало вузина, цӀанвина, массо а агӀор цуьнан хьашт кхочушдина, гӀала чу ваха, оцу кепехь и цара дӀа ца хӀоттинехь, цуьнга хӀума далур дацара. ГӀала чохь чу боьлхуш берш кӀезиг тӀемалой хиллехь а, чохь уже са а бовлура уьш, алсам а бовлура уьш, тӀаккха цара хаза гӀо-накъосталла дира. ТӀаккха и 13-чу августехь, шуна массарна а вайна хезна ду иза, Пуликовский олуш волу, оцо цхьа даккхий заявлениш дина, бакъдерг аьлча, оцо жиммала вайн юкъахь къастам бира, баккъал дог лозуш верг, жимма иштта цхьа, жиммал гӀийла верг, цо билгалваьккхира цхьацца болу нах иштта дехьа-сехьа бевлла вайна. Иза хааделира, но чӀагӀбелларш буй, Пуликовским ца Ӏа суна, цара мел даккхий заявлениш дина, шек дӀабойла боцуш, гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттина кӀентий бара. КӀентиша до конца уьш латта а лаьттара, уьш хӀинца хьабийца вай къоман турпал бу уьш, вай къоман кхане бийца шорт, шорт дукха вай хӀора царах хьалаьцча, доьналла долуш, шолгӀа тӀаман тӀехь декъала хилла уьш, Дала массо а, Дала гӀазот церан къобалдойла. Операция «Жихад», цуьнан шен чаккхе Дала дагахь доцчу муьрехь суна и хезна, масала, и тӀом чекхбаьлла, и цхьана ролик тӀехь, и ютубе чохь ган а гина суна иза, цхьана меттехь штурм еш дохкучу хенахь, иштта Аслан связи а ваьлла, Асланас элира, иштта штурм сацаяхьара аш, иштта Лебедьс и цхьа переговорш хиллера, цуьнца иштта тӀом сацабар и дийцаре а даьккхинера оха, хӀинца шайн операцеш сацо еза аьлла, в общем, гӀазкхаша и дӀабоьдуш болу тӀом, вай кӀентиш и саца а бина, и просто хӀинца суна цу муьрехь цхьа цецъяр дуй, хӀинца цхьана дуьненчу, кхечу дуьненчу валлара, оццул кхин тӀом бен кхин гуш хӀума доцуш долу, лап аьлла чекхбаьлла, и хаам хилар вайн оцу тӀамах. Цуьнан говзалла вай хьалхе Яндарбиев Зелимха, Аслан Масхадов, тӀаккха цул тӀаьхьа бохуш болу Шамил, Гилаев Ахьмад, кхиболу вай массо а баккхий командираш, цара шайна юккъехь барт хилар гайтар, оцу бартца вай чекхдойла хилар вай бен вайна толам ца белар, и къоманна хьалхабойла болу, баккъала шен къоман дика лууш болу нехан барт хилчий бен толам хуьлуш бац. Толам и цхьана стагана тӀехь беш толам бац, и толам хьаьнца беш бу, толам шен къоман кхане, шен къоман маьрша, къоман дахар делар аьлла хеташ волчо. Лоьхуш дерг рицкъ дац, лоьхуш дерг кхидерг дац, цхьана стага шена рицкъ дуй, рицкъ доккхур ду, шен шорта бахам бийр бу. Но и бахам бича, шен рицкъ карийча, ша дӀанисвелча, кхин а хьан декхар ду стагана тӀехь, Дела, сан къоман дахьаш, сан къоме кхане, хӀун ю сан къоман мотт ларбар, шен мохк дахилар, кхидерг, важдерг, уьш ца хиъча тӀаккха кхоллуш ю, сега ойла, Дела. Тхан къоман хила мегаш яц и нехан къоман йолу пачхьалкх а, кхечу къоман долу дахар тхан къоманна ца догӀу, иза тхуна хӀун хилла те, тхо цхьанна лайлахь хила дезаш ду, цхьана кхечу доккха къоман кӀелахь иштта гуттар хила дезаш ду тхо. Цундела сан тахана а декхар ду, тахана а со цу тӀера ваьлла а вац, тахана а хӀокху некъа тӀехь шорта кӀентий бу, шен къоман маршонна езаш, оцу маршонна тӀера бер боцуш, бовла дагахь боцуш, де дийне мел долу тӀекхуьуш кегийрхой бу. И кегийрхой цхьамма хӀумма а ца баьхча а, воккха мел хилла оцу къоман хаттар хӀоттало, хӀокху дуьнен чу ара а ваьлла, кхидолу къаьмнаш гича, кхидолу пачхьалкхаш гича, и къоман пачхьалкх, сан къоман хӀунда яц те иза аьлла, сан къоман хӀунда яц те бакъо, олий тӀаккха и кегийрхой гӀовттуш бу. ХӀара замано дӀанисдийр долуш хӀума ду хӀара. Замане дӀанислур долуш ду хӀара. Вайна и зама хӀинца, вайна эшам болу зама уже чаккхенгахь ю. Толаман зама тӀехӀуттур йолуш ю, Дала мукъ лахь. Хийла ден дика кӀант, дика йоӀ, хийра къонахий, оцу 6 августехь, цул хьалха, цул тӀаьхьа къоман маршонна тӀехь дукха нах декъала хилла. Шен къам безаш, шен дин дуьхьа, шен мехкан дуьхьа мел кхелхинчунна Дала уьш декъала бойла. Уьш декъала хиларх, бакъдерг аьлча, сан шеко яц, хӀунда аьлча цара лехнарг, цара уьш тӀегӀиртинарг дуьненан хӀума дацара, цара лехнарг шен къоман, шен махкан, шен къоман оьшуш долу хӀуманна тӀехь кхане яра цара сатийсинарг. Цундела уьш декъала хилар шеко яц, но делахь вай Деле уьш декъала бойла алар, иштта вайна тӀехь ду, уьш Дала декъала бойла уьш. Цара тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхьешна цара дитина дуккха а шайн дахарехь къонахаллин масалш ду. Вай къоман гуттар а хилла къонахий. Хало тӀеэцаш, и къонахаллий тӀаккхий бен мах хадош ца хилла, тӀаккхий бен доьно гуш долуш ца хилла къонахчун. Дала тӀаьхье беркате йойла вай хӀокху вай арабаьккхина болу беза некъа тӀехь.